i. Manang tu dia pe holan, ingkon do luluanku. Mago pe au, mate pe au, huhophop ho. Musik i, wala. Ro do au sian luat na dao i. Asik, asik. Jolo mandapothon ho, o ito na hulilaku. Uda na bolas hubolus do i, na habahaba husurung do i. Uda na bolas hubolus do i, na habahaba husurung do i. Unang ho mulak di atas sian au. Asik, asik. Unang ho mulak di rupa sian au. Ai arta na sinari do i, na rupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na rupa pe satongkin do i. Apa katanya? Boha roham dia, ai na manungkun au tu ho. Hapogosanki nunga tangkas diboto ho. Boha roham dia, rahasia. Unang ho mulak di arta sian au. Asik, asik, cus. Unang ho mulak di rupa sian au. Ai arta na sinari do i, na rupa pe satongkin do i. Ai arta na sinari do i, na rupa pe satongkin do i. I on ma jambar pinompar ni ompunta Raja Tumiran. Bere, boru dohot ibebere. Pinompar ni Raja Tumiran. Leleng ma hupaima-ima na tinongke ni roha. Matua las ro. Edang na Tumira hamu. Torop do na hupalua-lua. Rohangku sai manjua. Ai tung so rongkap do. Boru, bere, dohot ibebere. Ise ma ulari na tau sirongkap di tondi. Pinompar ni ompunta Datu Buruan. Paroi dua. Jonok do i di lambung i. Leleng ma hupaima-ima. 20. Na tinongke ni roha. Boru, bere dohot ibebere. Matua las ro. 20. Mister Tabula. Do, Bapa Sinela. On ma jalo ma, on ma di hamu. Pinompar ni ompu 20. Boru, bere dohot ibebere, panggotilhon ma songon i. Ndang dilehon di anggo-anggo. On ma jambar ni boru ni punguan Borsa Jungjungan Kota Binjai. Leleng ma hupaima-ima. Jambar ni boru punguan. Na tinongke ni roha. Jambar ni Silaban punguan. Matua las ro. Jonok do na hupalua-lua. Rohangku sai manjua. Ai tung so rongkap do. Ise ma ulari na tau sirongkap di tondi i. Tuparoi dua. Jonok do i di lambung i. Leleng ma hupaima-ima. Na tinongke ni roha. Matua las ro. Musik i. Wala. Horas. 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 Unang jo, tor laho hamu. Adong dope godang nai. Jadi songon i ma di angka saluhutna tondong nami na naeng ro manumpahi. Ilian on, partingkian on hupasahat hami. Boha di hamu raja ni sahuta? Parjolo ma hami punguan, punguan ma, pungu-punguan saluhutna. Didok roha sali masuk ma hita saluhutna pungu-punguan. Boha raja? Iya, gabung dua. Hami punguan ni Borsa Jungjungan Silaban Kota Binjai. Masuk ma sude, Pasaribu, Siak di sahatop. Boha raja ni huta? Na humaksud, tor jongjong ma dison sude angka ketua-ketua ni punguan. Baru sali manjalo tortor ma hita annon, sali mardalan ma sude angka punguan. Boha hira-hira? Tiroi hamu raja ni sahuta. Songon i ma di hita, Sarikat Janji Matogu dohot Pasar Siak. Asa angka utusan-utusan son ma hita, taboan ma anggaran dasarta. Jadi, ala pinompar ni Ompung Bilson ninna, ala i na Saribu di Pecicolo. Talia joti, apala tongkin na hian, ate? Oke, simpel bapak. Jadi tu hita saluhutna pomparan Ompu Bilson Pasaribu, asa ro ma hita tuson. Asa talehon tumpakta dohot angka podanta. Baen, baen inang uda. Olo, olo. Jadi asa simpel, annon mandok hata ma sian na tua-tua ma jo, inang uda ate. Inang uda lah dulu, ya. Mauliate parjolo hudokkon hami tu paribanku, bapak ni si Depi dohot omak Depi. Ala di bagasan sadari on, ro gokhonmu dohot joujoum tu hami anggia na mangalap boru anakhonta dison. Jala nunga tabereng di bagasan tingki on. Tung mansai ribur do, mauliate ma di Tuhanta. Dilehon do muse cuaca na denggan. On pe anggingku dohot anakku songon parumaenku, ro hami dison sude. Sian pariban ni omakmu dohot angka bere dohot ibebere sian Medan. Asa songon on pe parronami, unang pala beha roham kan, godang dope angka na so ro memang, alai mungkin ndang sahat nasida, godang di pangarantoan. Jadi anggiat ma rumah tangga na bahagia hamu ya inang ya, rumah tangga bahagia, ya, kalau kutengok nanti kocaknya kawan, memang kalian mantap. Iya, jadi untuk seterusnya begitu ya. Jadi nang pe tu anggingku na dua, sehat-sehat ma hamu anggi da. Boti ma hatangki. I do. Jadi mamereng tingki hita ate, alana godang nai dope. Jadi au sian siangkangan paribanmu ma, omak siangkangan da. Molo adong annon sian anggingku sude na manambai, na uli, gabe. Parjolo hatangku tu inang uda amang uda. Siholmu na saleleng on, pangidoanmu tu Tuhan Debata amang uda inang uda, nunga dilehon Tuhan. Nunga dilehon, nunga dijalo ho da inang uda. Luar biasa, sonang ma tondim, sonang roham da inang uda. Suang songon i ho amang uda da. Lam poso ho inang uda, lam poso ho amang uda. I ma hatangku jo parjolo tu amang uda inang uda. Dedi, ya, perjalanan hidup ini, Dedi, begitu. Kau waktu kecil kau, 2 tahun, 3 tahun, abang sudah anak muda. Sekarang kau sudah nikah, aku sudah mau semua pahompu. Ya, memang begitu, ya. Sirkulasi hidup setiap orang mengalami. Tapi lihat, Dedi, kau kan paling tua di keluarga kan, laki-laki ya? Nah, seingat abang begitu. Satu-satunya. Nah, yang membawa meneruskan yaitu turunan pomparan Silaban. Dedi, kalau kulihat kau, aku dua kali senang. Kenapa gitu? Pintar juga kau ya, ngambil boru Nairasa on ya. Aku Nairasa on, Sitorus. Boruku ini. Satu kali, satu kali anggi boru lah dulu sini ya. Nanti kita ngomong-ngomong lah boru ya. Jadi, selamat. Ini sejarah buat Dedi. Tidak ada dua kali. Ya, sejarah hidup. Aku sudah kulewati. Kau sekarang adikku. Yang penting kau dengan anggi boru, ya, ingat, satahi saoloan. Tidak ada rumah tangga yang lengkap, yang singkop, tidak ada itu. Mau siapa pun dia orang di dunia ini, belajar dan belajar dan belajar. Yang penting apa? Menyamakan komitmen kau tadi di gereja. Nggak ada yang lain. Aku juga gitu, nggak sempurna aku kok. Nggak sempurna. Yang sempurna itu minta kalau kita hidup di dalam Tondi Parbadia. Amin. Kalau kita kedagingan ini, ke tondi-tondi kita sendiri, tidak bisa selesai. Jadi yang kuminta sama Dedi, kau kepala imam, kepala keluarga ya, adikku ya, kita nggak ini lagi, sebentar aja kuminta, minta kuasa Roh Kudus. Tidak ada yang lain. Jangan minta roh-roh lain ya. Itu saja kuminta dari kau. Dan selamat berbahagia. Anggi boru ya, selamat. Aku Sitorus. Setelah ini nanti kita mau, oh, amang, inang, kau bilang sama aku terserah ya. Tapi untuk hari ini kau anggi boru ya. Baik, terima kasih. Suang songon i halak marnantulang do te. I do, tulang ma jo te, nantulang i do te, inang uda do tong. Oh, i do, i do, i do, amang uda. Oh, i do. Olo, sepadan te. Mauliate ma. Nunga las roha tondimuna, las ma tondimuna dohot rohamuna. Mauliate, atangkian tatamban. Ndang be tulang, pasada ma, sada silompa gadong ma. Jadi, ala hita halak Batak, jang ma arirang di toru parsanggoman. Badanmuna na so sirang, tondimuna tongtong marsigomgom. Emma tutu. Nipantik ma hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean di Tigaras, topet di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaon pamasumasuon parumatanggaonmuna. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan. Huhut dilehon Tuhan parsaulian. Emma tutu. Jadi, adong dope. Oke, jadi pande nami. Gabe ma gabe. Adong dope. Santabi, santabi parmusik. Sa adong dope i ma apala abangna mangkatai. Baen ya. Selamat sore. Jadi selamat buat Dedi. Selamat juga buat Tante sama Uda. Semoga keluarganya bahagia selalu. Apa pun yang dicita-citakan tercapai. Tetap berpegang teguh pada Tuhan. Itu aja. Bagi yang mempunyai kendaraan BK 1599 QC. Amang pargonsi nami. Supaya digeser. Tupak ma hami sian pomparan Ompung Wilson Pasaribu. Baen hamu ma gondang i. Perahu Cinta. 1599 QC. Asa digeser. Asik! Langsung ma.